Happy 7th birthday, Jalen! Hey! Love you! Love you! Happy birthday, Jalen! Oh, Kuya Mikoy is here. Hi, Kuya Mikoy. Oh, greet your brother. Happy birthday, Jalen. Oh, Mommy's here. Love you. Happy birthday, Jalen. I love you. Okay na yun. Oh, we're going na. Excited ka na ba mag-swim, Jalen? Yes! Okay, let's go. Ready ka na? Wala pala please. Stop rewa. Ready na. Okay, we're here sa Siena College. Swim kami for Jalen's birthday. Last time na pumunta tayo dito, umuulan eh. Ano ba sa private pool? Yeah, umuulan. Hey, hi! Happy birthday, Jalen. Happy 7th birthday. Wow, sino bang costume mo? Luffy Straw Hat. Happy birthday! Ilan taong ka na? 7. Wow. Ano daw wish mo? Ano daw wish mo? Decorations for Jalen's birthday party. Cake. May murkon pa. Sarap. May ginamit pa, oh. Akin natin kami. Kainin ba? Kainin ito. Sa amin, yan ang dala naming array. Dala mo dito na. Bakit? Oh. Oo 7 nga na eh. anak mo. Wala pa kasunod. Wala pa Tita is here. Oh, Ninya is also here. Hi. Ah, dito na sila lahat, oh. Hello! Hi, thank you for coming sa birthday ni Jalen. Yay. Hi! Hi, Malia! Wow! Happy birthday! Ikaw si Luffy Straw Hat, oh. Guwapo naman ang pamangkin ko. I love you, happy birthday! Yay! Ang daming bisita ni Jalen kasi it's a swimming party. Hello po! Hi! Hi! Happy birthday, Jalen! 7 years old! Oh, laki na ng pamangkin. Yes! Nakita mo yung team niya? Oo nga, ito yung team. Happy birthday! Nakita mo yung mukha niya?
Thank you po for coming. Naman, basta kayo. Hi! Hello! Hello! Laki na ni James, oh. Hello! Ayan na! Oh, ayan na! Oh, Kuya Mikoy. Ready na sila. Oh, picture ko na kayo. Yan. Oh, Camilo. Ay, ang daming ano, ang daming effort si Camilo. Ang daming oh, nagbe-base na sila. Thank you po for coming and for cooking din. Hi, Janine. Thank you, Janina, sa tulong na. Hello. Hi. Happy 7th birthday, Jayden! We love you. Happy 7th birthday, Jaylen! We love you! Yay! Happy 7th birthday, Jaylen! Say hi, happy birthday, Jaylen. Love you. Uy. Systemic ng katawan. Nagbabanlaw pa. Happy birthday, Jaylen! Happy birthday, Jaylen! Are you happy, Jaylen? Yes! Happy birthday. Ilan taong ka na? 7! 7. Kiss na. Okay. Wow. Ayan, Daddy's here. Nakain na siya. Mom and Dad are eating. Ma, ikaw magsuswimming ka ba, Ma? Swimming ka ba? Tita Lulu kaya susunod? Meron akong pantabi. Pag umahon ako sa swimming pool, yan ngayon na ibang Hindi, sige, suot mo na rin. Ay, hindi. Hindi! Pag umahon ako sa swimming pool, Sige, saan no. talaga? Sino dad? Sino dad? Vivian Bellet daw. Hi! Happy birthday, Jaylen. Happy 7th birthday. We love you. We love you. Okay. Kausapin mo na si Jaylen mo. Happy birthday, Jaylen. Thank you. I love you. Be good. Study harder. Okay? Kiss mo si Mami, Jaylen. Lagi magpapakabait ka. Okay. Good boy lagi. Ayan, dito kami ngayon sa Swimming pool. Oh, dito nag-graduate si Mami. Di ba, Man? Tapos dito ako nagtrabaho. Dito rin siya nagtrabaho ng matagal na panahon. Sige, sige. One, two, three. Happy birthday, Jaylen!
Very good, Jalen. Dali nga. O, sige na. O, dahan-dahan, anak ko. Lagay mo yung paa mo. Wait po yung ikaw. Yeah. Happy birthday, Jalen! Kaya ko na sa lalalim. O, then, tanggalan mo. Kaya mo na sa ilalim. Ay, na. Ay, na. Pwede na yan, tutok mo sa kanila. Pati kay Mami. Mami! Mami! Anong plastic? Be. Ay, ano na. Si Cindy! Video lang. Hello! Smart family, pinaka-pogi ng Malabon. Yes, sir! Lala! Oh, si Arlo. Gising, oh. Arlo. Carlo, look at Tito, Tito Ban. Look at the camera, say hi. Arlo. Tingin ka kayo, Ikaw, ayaw mo siya. Yan, ganyan mo lang. Carlo! Para mukha. Kaya ka siya nagawa na. Lala. Action. Mga siguro 15 to 18 meron na nito. Maganda yung nahihiwalay, yung merong yung pwedeng pendant na gano'n. Oo, maganda yun. Kasi pag nagmo-motor ka, ganun mo. Mali yan, nanay. Ito bala. Kay Jalen. Hello. Ay, si Tela. Tahimik na. Happy birthday, Yay! Happy birthday, Jaylen! Happy birthday, Jaylen! Oh, Cyrus! Ayun, Cyrus ang Calix. Hi! Hi! Hello! I'm going deep! Yes. Deep! Deep dyan ha, deep dyan. Kuya Mikoy ha. I'm going! Cyrus! Lapit ka rito. Jaylen, lapit ka rito. Sebang. Hi ka lang. Hi. Hi ka, Sebang. Sebang. Cyrus. Hello. Jaylen. Yeah. Yan, smile. Yan, ayos. Pogi. Oh, Leng, oh. Ang dami mo namang mga gifts. Wow. Happy birthday. Happy 7th birthday. O, saan ka mag-open yan? Sa bahay na lang. Okay, sige. Ayan. Okay, slice your cake, Jaylen. Ay, ang guluhan mo na maganda. Yan. Art. Yan, sige. Yan. Sige, slice mo na kahit saan. Triangle, yan, sige, yan. O, pwede na yan. Okay. Okay na yan. Happy birthday. Jaylen. Yay! Happy 7th